asa tapulan sebagat ding madulok ni parindingan di panadin ni natanang sarmatuan arimu nama tutu gabe ala diberi kamu doha ala diberi kami dohamu hot mars pering iringan matutu asa firmen napoki baul-baul pasalongan di panadin ni denang nawa sarmatuan saya firma di hamung saluh na sudot tot di jala jamu-jamu nang akapang omongan matutu asa belgamen na tiang rumah belgaru dang tiang nisopo nung gabe gajang umur ni inat tanang sarmatuan sa gajang na umur na di hamang kanapos matutu asa habang matutu si buruk songgo mo pia-pia horas mahamu sa luhuk na suhut suang saw ni ham suhuk nami disod di basa tamu to hami songon napuram mandir do ringgi sitio suara asa songon dok hatanina tu ama do honon nami asa tioin na di sumur gajang di water saya dapok matutu di hamuna kasih toro pinopar jala si gajang umur songon napuram mandir saya tiar-tiar matutu dalan kalau si dalan tonom muna manang natu dia pe akapoparan di dainangom mangalaka saya orang dapotan marah saya dapotan pabagan naloma manang natu dia pe hamu mangalaka matutu nabor gitu tu ala bagak do dibuka hamu nasongon mabuit tuani gondang ala nunga sipul songon ada ni inaton tamado tutupon nami ropen do buah-buah nami tu hamuna amang suhuk nami asa songon hatan ina tu amado honon nami gajangin na tiang di rumah o gajangat tiang ni sopo agajang umur ni inatanong sarungo tu siap gajang mau umur mo naliak kanop poso matutu saha di solo masaha tu hurtean liling mahita mangulu saya saha mahita tu panggabian ho mahita di inganata baka mo pangiduang muna tangiang muna roben no buah-buah nami mandokon horas sita sudah nak ngolate asa dibuat matutu sige dia peho di atas di sopo dang bepola hita manise alana boleh siya nasugot hita nung atakas marbinoto di siala nung saya mahape ada ni inat tanang sarumatuan apala tungkod di bagasan jabunong jadi amang suhuk nami songon hatating namatuan mandokon asa marbona do songon budan marujung songot tali jadi nabudari pemang suhuk nami nung ngata mulai jala sonari mahita mamonai nang pemang ujungi dison di pasahat tamu tu hami amang suhuk nami ringgit situ suara asa anggiak matutu di banadin di inat tanang sarmatuan saitio mamuel inumom muna tuduluk tuturuan jalan musya siyan nasugot ni payo tihut siyan namamu kasa tu namang ujungi asa gara-gara steluk menneteluk merdagul-dagul na magodang sudah marlas ni roha dana tung sonanong namarang utungod jadi opya mang suhuk nami asa songon hatani nama tua mak sidohonot tak asa tapulan sebagat ding madulok ni parindingan di panadin ni natanang sarmatuan arimu nama tutu gabe ala diberi kamu doha ala diberi kami dohamu hot mars pering iringan matutu asa firmen napoki baul-baul pasalongan di panadin ni denang nawa sarmatuan saya firma di hamung saluh na sudot tot di jala jamu-jamu nang akapang omongan matutu asa belgamen na tiang rumah belgaru dang tiang nisopo nung gabe gajang umur ni inat tanang sarmatuan sa gajang na umur na di hamang kanapos matutu asa habang matutu si buruk songgo mo pia-pia horas mahamu sa luhuk na suhut suang saw ni ham sinarya matutu jadi opya mang suhuk nami asa tabang idoh tutuhan martami yang mahita marhitihon uning-uningan tong maamang songon na budari matong gabe asa hohong mahita di nganat ta gabe marubo buwan nami tuham
Songone madi hamu suhu nami asa pinang ido di boru niha suhuton asa roma hamama boru niha suhuton melubui amaman yanina olo asanggi amak tutu di benading di denangon gabinan diula sinurak kapinahan horas sok kamu mamak tulu hali suang sone las pinasa menetik itu amang suhuton mau lihat ya mak dok pinasa tu amang suhut mau lihat ya Horas inangon satu tangan saya muni amat tepat dengan basai asa tiar-tiar nang akapoparan na sudah tinadikon na asa tiom wal tahon na pasatamuna napuramuna sare siya nana sare siya boru sare siya pahopu asa ho dalian na tulu mau late Sok kami ready judul ini sepasaton nami dalam apa itu lema tu tangan terus masuk lagi ya marsuara ma pada nami gabe ma jala horas amang su nami disol di basa tamu tu hami songon napura manir do ringgi sitio suara asa songon dok hatanina tu ama dohonon nami asa tio ina ai di sumur gajang ai di water saya dapok matutu di hamuna akasi toro pinopar jala si gajang umur songon napura manir saya tiar-tiar matutu dalan lalau sedalat tonom muna manang natu dia pe akapoparan di dainangom mangalaka saya orang dapotan marah saya dapotan babagan naloma ma manang natu dia pe hamu mangalaka matutu naborngit tutu ala baga do dibuka hamu na songom mabu tuani godang ala nunga sipul songon ada ni inaton tamado tutupon nami ropen no buah-buah nami tu hamu na amang suhu nami asa songon hatan ina tu amado honon nami gajangin natyang ni rumah o gajangat yang ni sopo agajang umur ni inatanong sa rumutuwon sa gajang mo umur mo nariakan o poso matutu sa ni solo masaha tu hurtian liling mahita mangulu sa saha mahita tu panggabian ho mahita di inganata baka mo mapagidwa muna tangyang muna ropen no buwa nami mandokon horas sita sudenak molate
amak pade.